Орос Уласай үдэртэ Мухар-Шэбэрэй аймагта заншалта ёһоор «Зунай сурхарбаан 2026» наадан хүнхинэбэ. Юрэ хура бороотой үдэр тудажа, мүрысөөн нааданууд соёлой болон тамирай байшангуудта үнгэрөө. Гэбэшье ажаһуугшад энэ уларилда ядалсаагүй. Юундэб гэхэдэ, талха таряата түгнынгөө талын уһалагдажа, ургасын һайн байхые булта ойлгоно. В год единства народов у нас на Мухоро-Шабирской земле мы проводим Сурхарбан. Но он проходит немножко в другом формате. Сегодня дождь, но мы тоже радуемся дождю. Это наш хлеб, это наше будущее нашего района. И сегодня здесь по всем нашим площадкам, в районном доме культуры, в спортивных залах. Мухар-Шэбэрэй аймаг арадуудые нэгэдүүлдэг баян соёлтой гэжэ бүхы улас дотороо суутай. Тиимэһээ нютагай ажаһуугшад Сурхарбаанда өөһэдын үндэһэн хубсаһаяа үмдэжэ, дуу хатараа бэлдэжэ, бэлиг шадабаряараа бэе бэетэеэ хубаалдана. Гоёолто, зүүдхэл, гэрэй хэрэгсэлнүүдые шэмэглэхэ үзэсхэлэн дэлгэнхэй. Энэ Сагаан Нуурһаа басагадууд ерээд, энэ юунүүдые гээд, зураг юумэ энэ дээрэ өөдөө зурахадатнай болохо гэнэ. Хохломская роспись гэнэ и мезенская роспись гэнэ. Түрүүшынхиеэ дуулааб, хохломская гэжэ дууланхайб, а мезенская гэжэ түрүүшээ дуулааб. Гээд ехэ һонин байна лэ даа, гээд өөрөө зуража һууха дээрэ. Ородоор хэлэбэл, на минуточку художником себя почувствовала гээшэл. Аймагай нютаг бүхэндэ ТОС-ууд эдэбхитэй буян хуряалгын, соёлой болон тамирай ажалнуудые ябуулжал байдаг. Хэзээһээ барилдаашад, һур харбагшад, гар, хүл бүмбэгэ наадагшад тамирай заншалта наадануудаар мүрысэхэеэ сугларанхай. Тэгээд мүнөө ерэхэдээ 25 хүнүүд эндэ хуу. Но тиижэ бидэ футболоор уже гурбадахи ябаабди, но волейболоор өөһэдынгөө отборочно дээрэ хоёрдохи место, тэгээд мүнөө бүхы юундэнь хуу участвовалаад лэ призовой место гараха һанаатай байнабди лэ даа. Зунай сагта үнгэргэгдэдэг найр нааданууд үргэн дэлисэтэйгээр уласай бусадшье аймагуудаар эмхидхэгдэнэ. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Мухар-Шэбэрэй аймагһаа.